kahdohnak ah hei timi zong kha mipi nih thei ti hna seh ti ka duh caah khan share tampi ra tuang timi zong kha tuzan ah nawlchih ka van duh hna. Okay si ahcun thawngpang chung ka lut lai. Thawngpang chung ka luh hlan ah mipi sinah thil pakhat van chim ka duhmi a um i kei cu fundraising kawlnak si lo ka page cu a dik mi si nan thei mi si. Tuthla chung ani cu kan chim kho hna lo i tuthla chung ah Thantlang khua chung luh kaa tim i tuthla chung ah Thantlang khua chung ah tlawn kaa tim. I Thantlang khua chung ka kal ah ka kal lai caah Thantlang CDF pasal ṭha hna caah ngapi cawknak, kalape cawknak siseh mehhang voikhat cawknak ding caah laksawng kan chuah duh ko hna, bawm kan duh ko hna a timi nan um ahcun private inbox ah ca rak kuat te ung law pehtlaihnak kha tuah te ung law CDF Thantlang caah voikhat mehhang cawknak pek a duh nan um ahcun ka sinah kuat khawh si te lai i tlamtling te an sinah ka phak ahcun pek khawh kaa zuam te hna lai. I CDF Thantlang caah mehhang cawknak ah hlut a duh nan um i chawlava pek a duh nan um ahcun keimah The Chinland Information page ah contact khawh ka si te lai. A rauh hlan ah tuthla chungah CDF Thantlang chung Thantlang hmunhma ah ka va lut lai i SS ralhrang kut in SCC ralkap nih an lak ciami hmunhma pawl zohfelnak zohfelnak ka va tuah lai i tlawn kaa tim timi zong kha mipi sinah chim ka van duh chih i mah kawn pehtlai i ka dam ahcun kal ca kaa tim ko i contact zong ka tuah cang hna i CDF Thantlang caah chawlava siseh mehhang cawknak ah pek a duh nan um ahcun inbox in ca rak ka kuat te timi kha mipi sinah biahmai ṭhi phun in van chim chih ka duhmi a si. Zeidah kut in tuzan ka naupa a nunnak liam ee. Okay. Ka ka theih cangmi thawng si ko. Okay, si ahcun mu thawngpang chung ka lut lai i tuzan cu ZRA le CC kahdohnak kha ka focus lio ko lai i mu. ZRA le CC kahdohnak hi tuchun ah thawkmi si lo. Nizan zinglei in ai thawkmi si. Zing nizan zinglei Khuadei hlan mikut thawsaling ah mikut mikut thawsaling hrawng ah mipi kan i hngilh saling hrawng ah kan ti la cu zinglei deilei pathum le pahnih pali karlak hrawng ah ZRA nih Mualkawi a ummi Chinland Council ralkap ambush an va tuah hna. E Mualkawi a ummi Chinland Council ralkap hi a ṭha tein tuzang lei ah ka chawn hna i kan ralkap Kalay hmun kahdohnak ah kahdohnak kong he pehtlai ah a theimi le Kalay ummi pawl ṭha tein pehtlaihnak ka tuah hna hnu ah mipi sinah ka van i langmi si. E tuzaan ZRA le kahdohnak ZRA le CC kahdohnak kong he pehtlai in langhter awk ṭhami lawng kan langhter lai i mipi sinah chim awk ṭhami lawng kan chim te lai. E zinglei nazi pathum pali le pahnih karlak ti ko seh. Mah deilei hrawng ah ZRA pawl 230 karlak nih CC ralkap CNA tlawmte tlawmpal le CDF tlawmpal 30 an dihlak in 30 an si 30 hrawng ZRA 230 karlak nih ambush an va tuah hna. A dang ka van lu hlan ah mah kong hin ka ra chim cang ka page ah ka van tial cang. March thla chung ah ka tial mi si a date kha ka phil ka chingchiah ti lo ka paisa ka van ṭial cang. ZRA pawl Kuki le Manipur ram ah ummi an ra i atu Tongbing Tongbing Tong ZR Chinram le Manipur ramri ah ummi Tongbing khua ah sakhan an sak i Eden timi min thar an bunh timi thawng ka ra thanh. Mah hnu ah ZRA pawl motor he Tongzang lei ah CC ka ding i Mualko lei an ra choi timi kha thawng ka ra thanh cang. CC zong ready ka ra pek cang hna i online chung ca ka ra ṭial cang. Mah kha ka chim bantukin thil ka chimmi li chim lo tein CCB CDF Lautu le Mara kahnak zong MDF MDF Mara kahnak ah siseh cun thil Chinram chung a cang ding pawl ka ra chim ciammam tu tiang ah kum 2024 ren tu tiang ah tling lomi ngai hin ka thei rih lo. CB le CC karlak ah siseh AA le CB karlak siseh ka ra chim ciami thil a cang lomi a um lo i tu zong CB le sorry ZRA le CC kahdohnak zong hin cu hlan te ah ka ra chim cang online chung ka ra tar cang. Ka an ra choi ṭhan cang kha CC rak i ralring u. Get ready to fight ka ti cang hna. Asinain atu ah ambush an va tuah ṭhanmi hna hi sullam cu kaa fiang thlu lo. Zei si poah ah a cang cangmi kha si ko i zeitindah thil a cang timi kha ka van fianter lai. Zinglei pahnih le pali karlak hrawng ah ZRA pawl nih ZRA zahnih le zathum karlak nih CC ralkap ambush an va tuah hna. Mipi nih pakhatnak ah nan theih dingmi cu Chinland Council ralkap CNA, Chin National Army kan mawhchiat hna. Chin National Army hi van tuak law Chinram chungah hin battalion battalion hi a tlawm bik paruk hrawng kan ngei. Battalion paruk cu van tuak law battalion le brigade kia tam tuk cu brigade 1 2 3 4 ti tim pawl an chia hna cu mu. Chinland Council nih khin brigade tete kha CC sorry CDF an um hna. Tahchun ah CDF Hakha, CDF Thantlang, CDF Zophei, Lautu, Mara, o CDF Tongzang ti pawl khi an attack hna. Mah an attack hna khi CNA khi a tam bik pakua hra silole pali nga ti lawng nih khin an va umpi hna. A ruang cu CNA nih amah battalion tete an ngei ve tikah amah battalion ah hin CNA hi tampi an um ve. Cu lawng si loin Chinram kahdohnak hmun kip ah CNA hi an kal. Khakha cu a dikmi si. Le Tahchunhnak ah Tongzang ah siseh hmun ka dang ah CDF thazaang a ṭhawnnak ahcun CDF nih a rak kan umpi duh hlah pawi lo hin cu kanmah nih kan ven ko la. SAC ralhrang an um lem lo an tinak hmun ahcun CNA ama lawng sorry CDF lawng nih hmunhma an lak. Atu tiang ah CNA Chin National Army sadar he a he kahdohnak kong he pehtlaih kan mawhchiat hna mawhchiat ding an si lo. A ruang cu CNA hin a pha zau ve lo an tam tuk hmun kip ah kip um ve tiah operation atu Kale Kangkaw operation zong CNA na tel. Oh, mei mit hoi ca sorry se se tiok tha. Chakhat te mu mei van te ka van la ta la. Kan mei he mi tawn le zeiti awk ṭha. Tiang Pathian in lang dih hna ma. Ka lang tuk lo zong zeiti awk ṭha ka mu. Le Kam hning karlak kahdohnak kha tikhan thawk a si. CNA hi mawhchiat ding an si lo. Atutan CC le ZRA na kahnak ah hin CC ZRA CDF Tongzang kan ti la maw CDF pawl sinah hi ZRA tlawmte lawng an um. Le sorry CNA tlawmte lawng an um. CNA tlawmte lawng an um i Atu ZRA zan hi le zathum karlak nih zing le ambush an va tuah hna tikah Mualko i a ummi CC ralkap nih Tongzang ah a ummi CC ralkap pawl thawngpang an thanh manh hna lo. Information an pe manh hna lo i kamhning karlak kahdohnak kha a chuak. Kamhning karlak kahdohnak a chuak i ZRA pawl thimi ka langhter hlan ah CC le CNA pasalṭha pakhat nunnak a liam ve. CNA pakhat pasalṭha nunnak a liammi kha zeitin liam si loin atu Khat me van ra. CNA, CNA pakhat a nunnak a liam ve. CNA pakhat a nunnak a liammi kha mualko mualkuai ah ZRA le CC karlak ah kahdohnak a um an thei lo. Kamhning karlak kahdohnak um an thei lo caah CC ralkap CNA CNA cheukhat le Tongzang CDF pali thawngpang karlak khuaning cu pali pawl kha Mualkawi ah an va kal. An va kalmi kha Mualkawi ah ZRA le CC karlak kahdohnak um timi an thei lo i an kal i an kal an kalnak kha ZRA pawl nih ambush an rak tuah hna i Mualkawi an phak hlan ah ZRA pawl nih ambush an tuah hna caah CC ralkap CNA pasalṭha pakhat nunnak a liam i CDF Tongzang lei in minung pahnih hliam an tuar timi kha thawngpang kan theih. E atu tiang ah CC le ZRA kahdohnak ah hin remcuam timcuam tein kahdohnak um lo. ZRA nih ambush an tuah peng hna. Ka chim cang bantuk ZRA cu ucho fir bantuk in a ummi an si. Chuzaw nih zan ah zeitindah sapher ka fir la ti bantuk ZRA nih zeitindah CC ka kah la timi kha zakatila an thei lo. E atutan CC ralkap CNA pasalṭha a liam liamnak nunnak a liammi pa he kahdohnak ngangai liamnak nunnak liammi si lo i ZRA nih hmawchin kan ti hna la cu lampi an ra baw hna i kahdohnak um timi an thei lo i lampi an ra baw hna i an kah thami ka si. E Tongzang pali chungah CDF Tongzang pahnih ka hliam an tuar ve i kanmah Chinland Council ralkap CNA pasalṭha pakhat nunnak a liam tiah khan thawngpang kan theih. E nun a liammi pa kha cu a min kha ka hei chim duh lo i hei um ko sala khua zong ka chim lem la lo. E ZRA kut in tutan kahdohnak ah CNA ralkap pakhat nunnak a liam ve timi kha thawngpang kan theih i Ngaihcu a chia ngaingai. E, zeitindah map, map hi a kal ti ahcun ka van fianter lai pakhat. ZRA pawl he ka chim cang bantukin Chinram le India ramri karlak ah an um. Chinram le India ramri karlak atu Tongbing amah Tidim lei min tiah kha khua min sa kha har ngai Tongbing timi khua an um i mah Tongbing kha Eden tiang thlen cang. Mah Eden ah khan um i Eden nih mah Eden in khan an rak kai i CC ralkap an umnak Mualkawi Mualkawi ah lut Mualkawi ah kahdohnak um a um a um i ZRA lei khan tam tuk caah CC ralkap pawl khan hnu an sau. Hnu an sau i mah Mualkawi kahdohnak ah a thimi an um lo. Lam ah ambush an rak tuah hna i CNA ralkap pakhat nun aa hliammi lawng kha si. I Mualkawi ah kahdohnak a thawk an thawk i Mualkawi in kahdohnak an kalpi i CC ralkap pawl khan hnu an sau thluahmah. An sau thluahmah i Tuaitaw mah khuami kha Mualkawi in Manipur Mualkawi le atu Nakzang Nakzang karlak ah khin Manipur River Manipur tiva timi pakhat a um. Mah Manipur tiva lei khan hnu an sau ṭhan. An sau ṭhan i Nazang Nazang an phan. I Nazang ti pawl an phak hnu lawngah khan CC ralkap pawl nih zeikatil thawngpang an theih. I thawngpang rak theih i CC ralkap kha Tongzang lei ah an rak i ready ve. An rak i ready i an hawi le a dang pawl kha an ca ve hna ka ti la cu. An ca ve hna i Mualkuai in kahdohnak an thawk in Nakzang Nakzang ah an kal ṭhan i Tuitum Tuitum in khan Tongzang ah ZRA pawl an lut. Tongzang le Mualkuai karlak ah khi CC ralkap tlawmte lawng nih lam ka ti la outpost kei pawl khi an tuah kan ti la cu sakhan pipa khi silo in ralkap kanmah ralkap tampi an umnak silo. Atu ka chim bantukin 20 le 30 karlak nih ZRA nih an ra sual lai or Min Aung Hlaing ralkap an lut ṭhan sual lai tiin outpost gate an sernak a ummi an si. Mah pawl ambush an tuah hna i kahdohnak a chuak. Le Tongzang khuachung ka luh hlan ah atutan Mualkuai an lakmi ruang hin Chin mipi kan lungfak hlah seh law kan ngaihchia hlah seh. Rawlopi ambush an tuah hna caah hnu an sau i Mualkawi khua ah ambush an tuah hna 300 nih an tuah ko hna nain kan ralkap nunnak liammi um lo. Lam ah ambush an tuahmi hna CNA pasal ṭha pakhat te lawng khan nunnak liammi si timi kha chim ka van duh i atu online chung i media cheukhat nih atu ah nan ṭial ka page chung ka van ṭial cang kha. ZRA nih Tongzang an lak lai timi bia a chuak. An mang hmanh an lak la lo. Mipi sinah ka chim ngam. An mang hmanh an lak ngam la lo. Okay, ka bia van pen ning law cun Mualkuai Mualkuai kha kahdohnak van chuak i Tuitum Tuitum tiang an ka Tuitum in cun Tongzang khua si cang. E Tongzang chungah kahdohnak chuak. Tongzang chuak kahdohnak chuak kha CC ralkap kha Tongzang kha tam an rak um ve lo. Ka chim bantukin CNA he hmun kip ka kip ah an um ve tikah CDF hmun kip ka kip an um caah nan fiannak ding cu Chinland Council ralkap he phuai an si cu mu. Phuai chungah CNA nih an telpi dih hna. An telpi dih hna i cheukhat cu CNA cu Kachin ram hna an um hna an theih. Hmunkip ka kip an kal cun atu ah Kale Kangkaw karlak ah CC operation a fak nan theih. Cun thlanglei thlanglei Chinram Paletwa le Matupi lei ah CC ralkap Mara lei ah CC ralkap simi CNA zong nih an telpi hna tiah hmunkip ka kip ah na ṭhek tiah CNA zong hi lichim lo te cu an pha zau cawk ve lo cu. Victoria camp le tampi camp sakhanpi si tikah kha campi si caah a veng ding me an um ve. Em hmun kip ka kip ah cun CNA khi an um caah Battalion 6 an um caah anmah battalion zong an um ve. E Tongzang zong khi CNA khi emergency bak in tahchunhnak ah kahdohnak kan ngei na kan bawm a hau timi thawngpang thanh a um bak lo CNA khi tampi an ra an ra i an ra bawm tawnmi hna si. Kahdohnak a umnak poah CNA cu an ca hna i an kalmi si. CNA kan mawhchiat hna a thazaang dar tuk i an cak lo an ti. CNA nih zei ka ti la CNA tampi an umnak hmunhma poah ah hin tuhin kahdohnak a ummi si lo timi kha va chim ka duh Tongzang kan lu hlan ah. Okay si ahcun Tongzang chungah kan va lut hna lai. Tongzang ah kha kahdohnak a chuak. Kahdohnak a chuak i Tongzang khua chungah tu tiang ah CC ralkap nunnak a liam an um timi ka thei lo, a hliamtuar timi ka thei lo. Tongzang i kanmah CNA cheukhat le CC ralkap CNA cheukhat le CDF cheukhat an va kal ṭhan. Thawngpang an theih bak in khan an va kal le an va phan. An va phan i drone voi hnih an thlak. ZRA pawl an umnak drone voi drone mei mei mi mei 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 khi drone drone mei pawl khi mah pawl khi an thlak i A ṭi cia bak in ZRA pawl umnak hmunhma ah CC ralkap nih an thlak caah ZRA pawl an thawngpang a dai timi thawngpang kan theih i atu tiang ah ZRA thimi hi cheukhat nih pathum an ti, cheukhat nih pathumnak tam deuh an ti. Nain atu tiang ah ZRA a thi i kan confirm khomi cu minung pahnih an si. Atu tiang ah ZRA minung pahnih nunnak a liam cang. Hliam a tuarmi hi an tam ṭheo lai tiah kan ruah. A ruang cu khattelei kam ah ZRA an um, khattelei kam ah CC an um tikah lam hla veve in i hmu si tikah zeizat set dah thi timi cu thei si lo. Nain kan pu le kan pu le atu nun a liammi ZRA chungkhar hna nih an chawn hna. An chawn hna zeiti dah an chawn hna tiah cu kan fale he an ruak tlunpi kan duh hna le ngah la maw timi zei CDF sinah dah an hal timi cu ka chim la lo. An hal hna i aw nan tlunpi kho ko. Kanmah nih kan palmi si lo nanmah nih ambush na kan tuah i kan kahmi si caah nanmah meong hlan ca nun an pekmi si caah a ruak cu nan lak kho ko tiin ṭha tein an chim hna i ZRA thimi hna he an khua kha a van har pah i an khua kha Tuaitaw, Tuaitaw amah Tidim peng lei mu Tuaitaw khuami pakhat le Bukphir Bukphir khuami pakhat ZRA lei in pahnih nunnak a liam timi kha cu zakhat ah zakhat confirm a si cang. Nain hliam a tuarmi zat kha cu a fiang lo. Hliam a tuarmi hi an tam lai tiah zumh a si. E Online chungah ZRA nih an lak tongzang an ting lai an lak lai ti phu nih mipi ṭhi phawimi pawl zong kha na kar cipong timi kan nawl duh hna. Kan kan mipi thinphang nan chia hna. Thlalau nan chia hna. Tongzang zeiti hmanh ah CC rak eh, CC ralkap kut in to SAC ralhrang nih dah SAC ralhrang thazang tampi le helicopter le jet fighter nih dah ZRA pawl bom hna ti lo. ZRA le CC lawng kahdohnak ahcun never an lak la lo timi kha chim ka van duh i kan mipi zong khan thil phang tal tuk hlah timi kha tuzan ah ca chih kan duh hna. Tongzang atu CC ralkap kut ah um rih ko. CC ralkap nih lak ko. CC ralkap nih ZRA an um lai an ti na drone vui hnen thlak i ZRA puan thawngpang dai. A zeihmanh thawngpang lo lo se um lo. I ZRA nih atu ZRA lei kam i thawngpang a ka pe a ka pek mi hna that ka van chawn hna i amah zong nih thawng ka then i thawng ka then ning cun WhatsApp ah seh ka phone ah um e. Ka ca here duh hlah ning mu. ZRA 70 thazang chap ding in tuzan silo le thazing zinglei ah tongzang ah rat ding in le an hawi le puar a bawm ding i an cah hna i an rak kuat hna lai timi thawngpang kan theih. ZRA minung 70 hrawng an rak kai ṭhan lai caah CC ralkap zong ready te um mu law fim kho te um mu timi ka tuzan ca chi kan duh hna. CC ralkap cu hlan zongah Tongzang Tongzang lei in siseh hmun mual kuai lei in siseh ZRA pawl rak kai cang timi thawng ka than lengmang ko nain zei nan rel lo mi si ka thei lo. Cu ṭin tein tarin ka ke tarin ka sinah pau peng ZRA kong siseh a dangdang kong siseh CC umnak hmunhma lam a timi le kal a timi pawl cu khuanu khuapa a pawngkam ummi hna nih thawng an ka than peng i ka sinah information an ka pek peng. E chim ka duhmi cu cu hlan te ka chim ka ṭial cangmi kha tuchun ah nizan i a tak a tak a cangmi si. Zada report rak kai la CC rak radio ka timi kha tuchun le zahan in zahan le tuchun ah a tak a cangmi kha si timi kha chim ka van duh e. CC ralkap lei in cun nun a pakhat cu a nun a liam ve i ZRA lei a thimi cu pahnih hin confirm a si i a dang belte cu Zeizah dah an thi hliam an tuar timi belte cu ZRA lei hin confirm a um rih lo. A ruang cu CC ralkap nih ZRA lei pawl kha lawlaw seh an cawl ti lo. CC ralkap nih drone vui hnih an thlak in ka ZRA lei an cawl ti lo, an thawngpang thei si ti lo caah khan CC ralkap nih ruah lo piin an va nam sual hna ahcun ZRA lei nih ambush an tuah kho men hna si caah CC ralkap zong lawlaw seh cu ZRA an umnak ne ya lei ah an kal lo i an um rih ko timi kha thawngpang tunai tiang kha ka lak khomi si. Tuzan live thla ka va thla a tlainak kha mei zong a mit cun thawngpang kha fiang do te lak ka duh caah khan thawngpang kha fiang do te lak ka van duhmi pisna than ka duh caah khan sau deuh ka van rau mi si le tuzan a caan tiah live ka thla lo ruang zong ah mipi nang ka theithiam lai timi zong kha ka van nawl chin hna. ZRA lei cu thi an um i hliamtur zong an tam timi zong kha Thawngthan si kan duh hna i minung 70 ZRA lei ZRA lei minung 70 tu thazaang na chap i an rak kai ṭhan la tim zong kha Chinland Council hruaitu hna nih ka bia nan ngaih si le na ralkap hna ralring ra pe hna law cun kan ralkap hna cu kalei Tongzang lei a kal dingmi le Tongzang lei atu ah a kal cuahmah mi zong an um i cun a um cangmi zong an um kan ralkap pawl zong e a kal ding pawl zong tu ah lampi ah chawn awk a ṭhami pawl cu ka chawn hna kha ZRA 70 thazaang rak i chap ṭhan la kha ready te rum mu lampi ah her ning in to ra cawlcang ulaw security rak ka chiau tim zong kha ca ka kuat cang hna i thong ka than cang hna ama zong nih okay ready te kan um la ngam vun ra hna seh ti ka si. ZRA cu nan theih ding mi cu ambush an va tuah hna le CC ralkap nih voi khat hrawng drone si lo le voi khat nih van ka hna hnu sau ṭhan la le ucho mei phir an phir lai i Manipur ram ah Manipur ram an zam ṭhan hoi ko la tlawmpal ah. Zeitik hmanh an la kho fun la lo. Atu ah khi ZRA nih khi tongzang khi la sual hna selaw ta chunnak ah mu. Anmah lo nih an uk kho la lo cu. CC nih a hro ṭhan hna la cu Min Aung Hlaing ralkap hmunhma an van la colh la. ZRA nih khi Min Aung Hlaing hmunhma lak ding ah dawh tongzang khi an do cu. Pakhatnak pahnihnak ah tongzang ah le tongzang peng ah bank an cinmi pawl kha CC ralkap nih an hrawh sual ti an phang i an venmi si. Cun ZRA lei upa hna zong bia kan ca duh hna ka bia nan ngai ko la ka theih. Laiholh theimi tampi nan um. Don't sacrifice your life for Myanmar Military Center, Min Aung Hlaing. Don't give your life for him. And don't attack your own brother. Don't sacrifice your life for Min Aung Hlaing. He will give nothing. Timi kha cachi ka van duh hna ZRA lei zong. ZRA ralkap atu a thimi ah hin pahnih an si pakhat cu kum 16 lawng si. Anu nih ṭha te a chim. Ka fapa te kha kum hlei kum kum 16 te lawng si i tuna nunak liammi kha ka pei song ka tar ko kha a ruak hen kan khua phum kan duh le a ngan ha maw timi kha kanmah CC le hruaitu hna a ra chawn hna ra hal hna. So Zomi and ZRA don't come and attack us again. Anmah lei nih cu hlan te ah khin an molh ve nak pakhat cu ZRA lei hi Sisira kap kah ding le doh an i tim ah khan anmah lila an thawngpang ka than cia cu keimah sinah thawngpang rak ka pek cu. Bro, inform your Sawyer. We are coming. We will attack you again an ka ti cu. Na ralkap pawl kha thawngpang ra pe hna. Kan ra lio. Kan ka ṭhan hna la kan do ṭhan hna la tiin dawh keimah sinah inbox ah caan ka kuat cu. Capo ah ka rel tawn nain a tak ah an tuah peng fawn. Cun statement le cathanh an chuahmi vialte khi ZRA nih an ka kuat dih fawn. An pu le paw US ah ZRA supporter pawl zong khi kan ni CC cu an thei sul ah ti kan phang i kan thup lio an ni cu an supporter pawl zong video an zainak le ve pawl zong an ka kuat dih. Cucaah hmailei ah CC zong ZRA kong he pehtlai in thong kan thanmi hna le online chung ka ṭialmi cu a pal lo caah fimkhur tein um ulaw rak ralring timi zong kha ca chi kan duh hna. CC kan mawhchiat ding cu an si lo. Zeitik ah dah ral ah CC atu lio ah nan thei ko i Kale Kangkaw kahdohnak a fak tuk i Kalay ah CC ralkap tam tuk an kal. Kale Kangkaw cu a biapi bakmi hmun si tiah ZRA sorry Min Aung Hlaing nih biatak te a do hna a donak hna hmun a si i CC ralkap ka zawn i nunnak liammi le thi a hliam tuarmi ti zong an tam pah. E chim duh ka duhmi cu CC ralkap i hmun kip ka kip ah tu lio Chinram chungah an um i raldonak an kalpi i Chinram hi an ven caah hmun kip ka kip in Rakhan AA le CB an umnak hmunhma vialte CC ralkap an um dih. Hmunkhat ah an um lo lung khi si. CC ralkap hin zeiruang dah ka tuchun i ka ZRA le CC an kap timi ca ka van ṭial bak in comment ka van chir kha keimah ka thling za. CNA, CNF ca tangka kan thaw ti la lo, kan thawm zong kan chut ṭhan ti hna la timi bia chuak. ZRA hman tai hna lo timi bia chuak. ZRA cu Min Aung Hlaing bantukin zamnak Min Aung Hlaing bantuk an si lo. Min Aung Hlaing cu kan do i a umnak hmunhma pin zamnak a ngei ti lo Kawlram chungah. A caan India ram ah khin va zam le si. ZRA pawl cu CC ralkap nih an van nai hna i an van ka hna i an van tei deuh hna ahcun Manipur ram an lut, India ram an lut. India ramri Assam Rifle an um. Assam Rifle kai an chia dih. Ka chim kha ka i Hualngo ram lei khi Assam Rifle kai lawng te pasarih leng a um ka theih. Atu Ṭio chung Ṭio kam hman Ṭio kam lawng te hmanh ah khin Assam Rifle kai khi pathum an chia. Chim duhmi cu Assam Rifle an umnak lei ah meithal kuan pakhat a lu sual i hriamnam pakhat a lu sual cu India cozah nih Chinland Council pi a mawchiat lai i a cungah action a lak lai. Tha dih awk an ṭha lo, tlai dih awk an ṭha lo cu. Khakha kan fiang lo i CC ralkap nih zadare an kap kho hna lo, an do kho hna lo cu. Uco fir cu zeitik ah dah ra tla ti cu hohmanh nih kan thei lo cu. Mifir cu zeiti ah dah ra tla ti cu kan thei lo cu. CC ralkap zong nih kei an song ko a hman ko. Kei an song ve ko a hman ko nain minung pakhat pahnih lawng nih kei an song tikah kei a songmi hna nih khi an sakhanpi khi a dihlak an kul i an song lo cu. Innka an chianak pawl lawng khi don song cu. Chim duhmi cu zadare pawl nih CC ralkap sakhan an lu tikah a ki leng do an lu cu. Sniper in do an kah hmasa hna cu. Kei song pawl kha ambush an tuan hna cu. Cucaah CC ralkap caah kha a har tuk ve. CC ralkap cu Pathian an si lo cu, Satan zawn si lo cu. Zadare zeiti a dam ra tla timi an thei lo, zei an hngal ve lo. Minung an si. Zadare nih CC ralkap an ambush an tuan hna i kahdohnak van ummi CC ralkap pakhat hnian na hliam an thi i Chinland Council fakpi kan mawhchian ah kan do tawn hna. A ṭha lo. U le nau hna, a pheng ah zei thil dah um timi kha kan thei lo kan hngal lo caah CC ralkap hi do hna lo si law mah bantuk an ton an ton caan ah nan page ah nan Facebook ah comment ah CC CC fighter fighting keep going we are here we stand by you we support you ti la a dih kan dirkam hna nan pheng ah kan um timi ka thazaang tu pek loin CC le tlawmpal an sung si le CC fakpi in kan mawhchiat hna cu. A chungah zei thil dah cang timi ka kan kan thei lo. Cun thawngpang pakhat ah van can si le mipi thinphan ding in cheukhat nih online chuan nan ṭial hna i thlalau i mipi Chin mipi vialte kan chia hna a ṭha lo. Thawngpang ṭha te hlat ta hna usih. Tahchunhnak ah Tongzang hna khi ZRA nih lak ding mang hna khi va si hmanh selaw CC ralkap an thazaang ṭhawnnak ding tu khi online chung kan ṭial ding si. Kan nih cu Tongzang pawng hrawnghrang ah ZRA an um bak in ZRA nih an lak cang lai tiah rua si ko. ZRA kut ah Tongzang um cang lai tiah rua si ko tiin online chung khat ṭhup in kan ṭial i mipi thinphannak kan chim cu a ṭha lo. Ruat hoi ṭial sung. Kanmah CC nih ambush tuah ve hna seh ca anmah lawngte nih ambush tuah. CC nih hin pakhat nak nan thei duh nan thei hermi cu CC cu ṭha te NUG he siseh, Geneva he siseh, cun India cozah siseh, hmun tangka tang he a pehtlaimi an si. E an si tikah kahdohnak ah Honda pal hmasa timi kha zoh hmasa peng si zeilei paoh nih zeilei paoh ah Honda pal hmasa timi zoh hmasa peng si tikah amah nih ambush va tuah kha an duh lem lo. Pakhat ah pahnihnak ah ambush tu hin zadare cu an har tuk. A ruang cu an umnak he India ramri lei si. Kahdohnak tu an duh le kahdohnak siam an duh caan lawng an rak kaimi le a rami an si. Khakha mipi nih kan fian a hau. Tahchunhnak keimah hi inn ah ka um i inn leng ah cun kei cu ka herh bakmi lawng thil cawk ah ka kal. Ka herh bakmi thawngpang um lawng ah ka va kal i ka va tuah. Thil a um lo ka va tuah. A herh lomi ah ka kal lo. Cu ve bantukin ZRA pawl zong he CC kan kal ah ti dah ka an tim dah ti lo cun an sakhan nih an chuak lo cu. An sakhan le India ramri a um tikah ambush va tuah har tuk CC caah khakha mipi nih kan theih a hau. Timi kha chim ka van duhmi a si. E ZRA le tutan CC kahdohnak ah CC lei i tutiang ah cu CNA pakhat nunnak a liam ve i ZRA lei hi an thi bak timi pahnih confirm a si i a dang tampi an thi lai i nunnak hliam a tuarmi an tampi lai tiah zumh a si. A ruang cu drone nih an umnak zawn te ah a thlak ve i a khen hna caah an thawngpang a dai ca lawlaw si zeihmanh theih khawh a si rih lo timi kha chim ka van duh i Tongzang lei ah khi India sim le vei pawl hman awk a ṭhat lo caah kan pu le pawl mah le mah an i chawn kho lo i contract an i pe kho ve lo. Ka le cu Kawlram phone diu lung te kha hman caah khan thawngpang fiang rau hlan ah than khawh ka van zuam ṭhan te lai i kan ralkap pakhat nunnak a liammi kong ah kan mipi na ngaihchia ko lai. Sihmanhsehlaw kan ralkap nunnak liam ruangah ralbawi hna mawhchiat ding an si lo. mifir cu zeiti dah rat te lai timi hohmanh kan thei lo i ambush an tuah ṭhan hna i lampi ah an kal lio ah ZRA nih an rak kah hna caah kan ralkap pakhat kha nunnak a liammi si timi zong kha chimchih ka van duh i zeisi poah ah CC lei zong ṭha tein tuzaan lei ka chawn hna. Mualkuai an lakmi zong a rauh hlan ah kan lak ṭhan lai nan thin le phang hlah u mipi sinah ṭhatnak in ra chim ko ti kha si i an lak ṭhan ko lai Mualkuai zong nan thinphang hlah law a rauh hlan ah kan kut ah phan ṭhan ko lai. Mualkuai i sakhan zong cu a biapi ngaingai mi zong si lo. ZRA pawl le Min Aung Hlaing ralkap an rak kai sual lai an ra sual lai ti an phan an phan caah kei an chia an chiami outpost ke kei a si tim zong kha tuzang le mipi sinah langhter chih ka van duh e. Okay, tuzan cu ZRA kong vial kha i ruah ko selaw atu lio kan dothlennak he pehtlai in cu media dang nih online chungah khan an van than ngai ko i atu lio lihnin kong he pehtlai in thil pakhat van chim chih ka duhmi cu rul nih atu he a cuk ngai hna. Lihninnak chungah a ummi mipi an chanchuah kho rih lomi hna lungtang ah ummi pawl, inntang ah ummi pawl, rul a chungah ummi rul na cuk hna i rul vai rul sivai an kai timi te thawngpang hna kan thei i thlacam bawm hna usih law cu lawng si loin atu mithi ruak pawl zong he an rim a nam an rim a nam tuk cang. Atu khur chungah a chuak an chuak kho rih lomi Lihnin ah thimi pawl zong an ruak hi a nam tuk cang i zeikatila rescue team chanchuahtu team, team pawl caah har ngai cang team zong kha kan thei i zeisi poah thlacam bawm hna selaw dirkam ko hna usih team zong kha tutan chimchih ka van duh i a donghnak bia chim ṭhan ka van duhmi cu tutan tuthla chungah ka dam ko ahcun Thantlang khua chung dir dirhmun va zoh le Thantlang khua chung tlawn kaa tim i lu kaa tim. E Thantlang CDF caah voikhat an me cawnak an me cawknak siseh an kan har tuk an ti atu ah khi mu eidin tirawl ah an har tuk e cun ṭingṭan zong an ngei lio a si caah khan thil tampi eidin tirawl kong an her lio si caah Thantlang CDF keimah nih va tlawn kaa tim hna i an hlat phak dinnak ca siseh an me hang cawknak ca tiin chaw le va Hakha Thantlang CDF caah pek a dum nan um ahcun inbox ah contact rak ka tuah te ung law Thantlang CDF ca zongah pek khawh a si lai. Keimah pumpak in ka va kal lai i an dirhmun ka va zoh tu lai timi zong kha kaa tim si caah khan nan sian nan sian tawk te chaw le va Thantlang CDF caah nan sian mi tete um ahcun inbox ah rak ka pe tle ko timi kha chim ka van duh hna. Kei cu kan chim cang hna bantuk i keimah nih ka thei lomi le latu in ka va lam lomi le ka ton lomi mipi sinah chim ka duh lo. Atu zong Thantlang khuachung kum li chung dothlennak ah kan lak kho rih lo. Khoika tiang dah lak cang zeidah an dirhmun si? Kan ralkap hna zeitluk in dah an har, sac ralhrang khoika zawn dah an um timi pawl kha kan mit in ṭha tein va zoh le hlathlai ka timmi si caah mipi le zong nih nang ka dirkamh lai nang ka support cio lai ka zumh. Keimah zong tu han tangka ka tuaktan cu ma ko tangka ka van simpi in cu ka choi cawl lai i Thantlang CDF caah me cawknak ca tiin mehang ca tiin Pek a duhmi nan um ahcun The Chinland Information page inbox ah pehtlaih khawh ka si peng timi kha tuzan ah va chim si ka duh. Ok, tuzan kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law thazaang lei tu ah kan dam ahcun thawngpang thar le update tuah khotu ka van i zuam te lai. Timi ka bia ka dongter. God bless you all. Tampi share tuah piak ve hna u law mipi zong nih tu tu chung ka thawngpang a vaivun a linsami kong he pehtlai in thawngpang fiang le thei ve hna seh timi kha a donghnak bia chim si ka ka van duh. God bless you all.